Yadi na kami. Yadi na kami, tipakadto na kami ha baybay, tipauli na kami. Unina, guys, pag-agi nam didto hit may elementary school ha may Pangdan, i-flex ko naman kon diin ak pag-eskwela han tikang han grade 1 ngada han grade 4. Papakita ko ha iyo an eskwelahan. Let's go! Okay guys, ini i-flex ko ini nga eskwelahan kon diin ak pag-eskwela han grade 1 ngada han grade 4. Ini guys, ini an may Pangdan Elementary School. Yan, dinhi akin pag-eskwela. Grade 1, grade 4. Kada, kung pwede sumulod, sulod kita. Flex naton it eskwelahan dinhi ha may Pangdan. Yan, tikang han grade 1 ngada han grade 4 dinhi kita pag-eskwela. Oh. Oh, maupay it lugar dinhi, guys, di ba? Maupay. Dida man. Oh. School, directory. Okay, flex natin it lugar. Pwede man sumulod. Yada. Waray man yana eskwela, kay Sabado man yana nga adlaw. Yada, flex ko la ha iyo. Asya ini nga usa nga giimportantehi an ak pasingani ha may Pangdan. Urog niini nga eskwelahan kay dinhi man kita pag-una hibaro hin pagsurat, hin pagbasa. Asya nga giimportantehi para ha akon ini nga lugar. Yada. Flex naton it lugar, yada. Yada man an ira stage, yadto. Yadto. Ano ini nga mga ginhimo? Tindahan? Ah, tindahan. Okay. Woo! Sayang, wara ako ka-video, eh. Sayang, guys. Ano, okay. Asya ini dinhi. Ayan. Ayan, kilawi. Kilawi niyo, guys. Kilawi niyo ini. Ini dinhi akin pag-eskwela hadto. Ayan. Dinhi kilawi niyo ira stage. Asya ngay-an an ak na-vlog kakulop, an ira District 2 Athletic Association meet. Ayan, an ira basketball kakulop. Asya it siguro. Di man hira. Shout out ha ira nga tutulo. Dinhi nga tutulo nga mga guys. Guys, shout out it lugar nga may Pangdan. Shout out. Shout out kay Marshall Matiga. Shout out. Tat principal. Tat principal dinhi. Guys, hin-o tat principal dinhi? Eh, ano? Hindi ko nakilala. Guys. Hain kamo na-eskwela? Ako, diri na po. Dinhi? Dinhi? High school. Ah, high school na kamo. Hin-o it elementary yana? Dinhi. Puro na kamo high school. Asya, guys, kaya pala diri nira kilala it principal dinhi ha may Pangdan. Diri naman hira mga elementary students. Tama? Okay, guys. Ayan, flex ko ha iyo. Ayan, dinhi ha pag-eskwela hadto, grade 1 ngada han grade 4. Dinhi ha pag-eskwela, may Pangdan Elementary School. Ayan, kaya naman, siyempre, Waraynon kita. Permi la kita hit proud hit pagiging Waraynon. Siyempre, taga dinhi kita, may Pangdan. Ayan, kaya flex natin it aton napakahusay nga lugar. Huy! Ano to, guys? Dapat siniring ak nim, basta ikaw na-videohan. Sayang. Okay, okay, maring salamat hit mga guys nga aanhi. Yan, okay guys, yan. Human na kita i-flex an eskwelahan kun diin kita pag-ineskwelahan. At siyempre, shout out ha iyo ngatanan, mga guys. Yan, dinhi ha may Pangdan. Okay yana, maglalakat na kami, tipauli na kami, maghuwas na kami dinhi hit sulod hit eskwelahan. Okay, shout out ha iyo ngatanan dida, mga kabataan. Maraming salamat, patod. Maraming salamat, umangkon. Pwede ba kita masingot sa ganap? Okay, yadi na kami. Magawa na kami hit sulod hit compound hit eskwelahan dinhi ha may Pangdan Elementary School. Ayan, siyempre nakikita naman niyo, di ba? May Pangdan Elementary School. Yan, magawa na kami upan an ak duduha nga tourist guide. Ida, Junior Vlogs PH. Damo pa it at hihimuon nga vlog. At least nga an hipakita ha probinsya. Okay, sa lahat ng ating mga followers and subscribers, Junior Vlogs PH, yan, abang-abang lang tayo sa mga susunod na ating adventure. Ayan, maraming salamat and shout outs. God bless sa inyong lahat, guys. Ayaw. Two. Oh, guys, dinhi ha Samar, oh, damo pa it kalubian, di ba? Kikita niyo? Oh. Ton. May-ada ako na-vlog nga version. Waray version, guys. Kuri nila hini it pag-translation. Kailangan ko pa siguro gumamit hin kuan, diksyonaryo. Waray version nga hin Tagalog version. Kasakli ko riyan hit pag-translate. Pero madali gad la it. Ako pa ba, Junior Vlogs PH? Bisan la it di na hingangadto. Siya pa it pag-translate hin letra. Di ko it hibaroan. Okay, syempre, pasalamatan muna natin itong dalawa nating kasamang tourist guide natin dito, guys. Tagalogin natin para, kunyari, magaling tayo mag-Tagalog. Charot! Guys, siya di papakilala ko ha inyo, ha iyo. Ini. Ini nga klase hin utanon. Agitway it itawag dinhi ha Samar, agitway. It marasa hini nga luto, ginahatukan. Urog nang may-ada bulad nga sangkap, it im paghatok, marasa in. Ini nga agitway, guys. Pruebahin niyo. Okay, let's go. Pasingadi kamo ha may Pangdan, damo dinhi it agitway. Shout out na la ha iyo, guys. Yadi man, guys, may-ada ko kinita didi nga isa nga parts hit pandakop hit kuan, kinis. Yadi asya may tinatawag nga bubo. Asya it, guys? Ano it tawag hit bubo? Bubo. Oh, ito bubo it tawag hit dinhi ha Samar. Yadi naman may-ada dida nira pukot. Yada. Yada may-ada nira pukot. Tapos didi, yadi man ira subiran. Ha? Sarakyan. It ira sarakyan nga ha lawod. Yada, asya it ira sarakyan. Subiran it tawag dinhi ha Samar, guys. Subiran. Yada, kalawe. Yadto. May-ada pa ngani balsa yadto, balsa. Kawayan it nga ginhimo. Ha? Hangkayan? Ah, hangkayan ngay-an ngin nabagyo, pwede, ano? Oo. Hangkayan it tawag hit dida, guys. Sing bas diri makuan it ira baluto, it ira subiran, isinasakay didto. Okay. Oo, siya it ira tungtungan. Nginadako it tubig. Oh, lalo na. Ay. Urog na ngin may-ada pa dato nga bagyo, it una it nira gin, may-ada ngani pa dato nga bagyo, una it nira ginpreprepara it ira baluto, bas diri mahibang it mga padato nga bagyo. Asya it nga may-ada nira hinimo nga tangkayan. Okay. Ayan, guys. Kadto na. Uli na kita. Ayan. Pero may-ada na nira kita talaga. May-ada na nira sponsor na ha ira. Pag-upod dinhi kuan, ano? Mga Pagkadami tao din. May-ada na kuan. Nagkit talaga mga estudyante. Pero malaki na. Kan mga estudyante, dikit nga mga emperador. Dapat bawal it mga kuan, it mga estudyante, labi na nga may-ada pasok it eskwela. Diri naman kasi niya dinhi gud kuan. Mura man. Pero di active. Ah, diri naman niya sinisunod. Bawal man ini. Paghimo. Kay napatay kasi ra hin mangrove. Oo, mangroves. Yung bawal man. Pero diri naman nira pwede tanggalon kay ini naman. Hin-o man ini nagbutang hini? Diri barangay. Project ini han barangay, project ini han barangay. Hihimuon container dinhi nga tourist spot. Oo. Kaso ginbawal han DENR. Ah, okay. Kay namamatay talaga an kuan. Wara hinayon. Kasi nga duduha la nga cottage an nahimo. Ay, napagat didto. Siguro wara nira permit ha DENR. Wara hira tagi hin permit. Bangin siguro. Kay talaga, may-ada man kasi nira nahibang yana. Namatay. Bawal man talaga patay. Panapigit hit kuan. Pag barangay it magamit, Pwede pa tayo it bang groups, pero pag mga grupo la hit barangay, kikiha kami. Kung may-ada man hit nira permit, kuno. Di ako. Hadto an baro bata pa ak, nanhihimo hin pandesal, ambot kinuha ta nanhihimo hin pandesal. Asa man ta nira ginsusinungo. Malaga mait nga kuan. Oh, basta ka. Oo. Malaga. Lawi naman gad la damay. Malaga. Gilalaga it bisan diri pa kuan, diri pa tuyo. Oo. Sila pag-istorya la kita hin waray. Pamahirap mag-translate hit pag tinagalog, hingin ak in-edit. Makurit. Guys, makurit pag hinakan hit waray. Yan, oh. Tagalog, diri talaga nakakaintindi. Makuri, ayan, oh, makuri. Ton. Min haglarom. Okay guys, humana nam iristorya. Tipauli na kami. Tikang kami, yan pala kami dinhi ha Barawalti. Tipauli na kami. Siyempre, upod ko anak duduha.